Who is with you? Who is with you? Ɛŋa mi te kɛɛl kɛ ji̱? Who is with you? Ɛŋa mi te kɛɛl kɛ ji̱? Just my friend. Ɛ mɛth däk kärɔa. Just my friend. Ɛ mɛth däk kärɔa. Where are you now? Where are you now? Ji̱n ɛ ni ɛn tämɛ. Ji̱n ɛ ni ɛn tämɛ. Where are you now? Ji̱n ɛ ni ɛn tämɛ. I am at the cafe. I am at the cafe. Ɛn ta̱a̱ duel cɛyä. Ɛn ta̱a̱ duel cɛyä. I am at the cafe. Ɛn ta̱a̱ duel cɛyä. Is it crowded there? Is it crowded there? Kä ci naath thia̱a̱ŋ ɛn wi̱ni? Kä ci naath thia̱a̱ŋ ɛn wi̱ni? Not really, no. Not really, no. Ey, thilɛ naath. Ey, thilɛ naath. Not really, no. Ey, thilɛ naath. What are you doing? What are you doing? Ɛŋu lätdi mɔ? Ɛŋu lätdi mɔ? What are you doing? Ɛŋu lätdi mɔ? Just talking a bit. Just talking a bit. Ɛ ruac mi tɔt kärɔa. Ruac mi tɔt kärɔa. Just talking a bit. Ruac mi tɔt kärɔa. Are you staying along? Are you staying along? Kä ji̱n bi cieŋ kɛ gua̱a̱th mi bäär? Are you staying long? Sorry, are you staying long? Kä ji̱n bi cieŋ kɛ gua̱a̱th mi bäär? Are you staying long? Kä ji̱n bi cieŋ kɛ gua̱a̱th mi bäär? Maybe 10 minutes. Maybe 10 minutes. Dɔ̱ŋ dee ka mi ni̱ni da̱ŋ wäl. Dɔ̱ŋ dee ka mi ni̱ni da̱ŋ wäl. Maybe 10 minutes. Dɔ̱ŋ dee ka mi ni̱ni da̱ŋ wäl. Can you come later? Can you come later? Can you come later? Ji̱n deri ben i̱ yɔ? Ji̱n deri ben i̱ yɔ? Can you come later? Ji̱n deri ben i̱ yɔ? Yeah, I think so. Yeah, I think so. Aa, ɛn diɛwä jɛ. Aa, ɛn diɛwä jɛ. Yeah, I think so. Aa, ɛn diɛwä jɛ. Do you need anything? Do you need anything? Kä ji̱n tëëkɛ mi go̱o̱ri? Kä ji̱n tëëkɛ mi go̱o̱ri? Do you need anything? Kä ji̱n tëëkɛ mi go̱o̱ri? No, I am all good. No, I am all good. No, I am all good. Ey, ɛn wa̱a̱ gɔaa. Ey, ɛn wa̱a̱ gɔaa. Ey, ɛn wa̱a̱ gɔaa. No, I am all good. Ey, ɛn wa̱a̱ gɔaa. When will you come? When will you come? Kä bi ben inɛy? Kä bi ben inɛy? When will you come? Kä bi ben inɛy? When will you come? Kä bi ben inɛy? In a few minutes. In a few minutes. Kɛ mi ni̱ni ti tɔt. Kɛ mi ni̱ni ti tɔt. In a few minutes. Kɛ mi ni̱ni ti tɔt. Please, if you like this lesson, follow our page and do not forget to help our YouTube channel. Thank you for watching. Bye bye.